Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыд ӕххӕст цӕуы нӕ республикӕйы инвестпрограммӕ? Нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕ. Нӕ бӕстӕйы табуйаг бынӕттӕм аудгӕ ахаст дарын, куыд ӕххӕст цӕуы президенты хӕслӕвӕрд. Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ӕрдыгӕй. Гаглойты Алан уыдонӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны скусын кодтой ног ифтонгад. Уый у атомон абсорбцион спектрометр ӕмӕ бӕрӕг кӕны алыварс ӕрдзон объектты уӕззау згъӕртӕ. Лабораторийы куысты фадӕттӕ бавдыстой президентӕн. Уый куыстуатмӕ бацыд санитарон дохтыртӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракӕнынмӕ. Это сердце нашего спектрометра, и там происходит атомизация, то есть из пробы мы получаем уже свободные атомы, которые непосредственно поглощают энергию. Здесь у нас вот лампы, у нас 10 на каждый элемент у нас своя лампа со своей длиной волны, то есть каждый элемент поглощает только свою длину волны. И вот на этом и основан принцип работы. И результат выдается на И результат работы уже выдается, программой обрабатывается и выдается вот уже в таком виде. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры онг Хуссар Ирыстоны ахӕм ифтонгад нӕ уыд, афтӕмӕй та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мы знаем, Алан Эдуардович, что есть в плане государства нашего этот, промышленное производство, в общем, какие-то, да, добывающая промышленность и так далее. И я думаю, что мы будем для вас хорошим подспорьем. Более того, в плане мониторинга мы должны сами тоже проводить исследования вот тех, значит, и воду, и продукты питания. Это все мы должны исследовать. Это уже как бы наши функции. И будем помогать всем тем, которые будут к нам обращаться. Я думаю, что у нас все получится. И мы сегодняшнему дню хотели приурочить открытие. И, конечно, нам очень приятно, что именно в этот день вы посетили наше мероприятие. Югосетпотребнадзоры кусджыты куыст у актуалон. Уыдонӕн рӕдийыны бар нӕй ӕмӕ сыл цы бӕрнон хӕстӕ ис, уый ӕмбаргӕ дӕр кӕнынц. Кусы дзы сӕ хъуыддаджы ӕцӕг дӕснытӕ. Уыдон ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй бахъахъхъӕной цӕрджыты ӕнӕниздзинад, банысан кодта сӕйраг санитарон дохтыр бӕрӕгбон цытӕн цытджын ӕмбырды раныхасгӕнгӕйӕ. Мы понимаем, что от нас очень многое зависит. Мы расширяем наши, объем наших лабораторных исследований. Я думаю, что мы на этом не остановимся. Несмотря на то, что у нас есть определенные, скажем так, трудности, это кадровые вопросы, Алан Эдуардович, но и в этом мы здесь не стоим на месте. Мы ищем, мы выискиваем хороших, грамотных людей. Вот сейчас у нас вот сзади сидит молодой человек. Предложили ему это пока вот на 0,5 ставки, чтобы не в ущерб своей учебе. И я думаю, что в будущем это у нас тоже будет хороший специалист. И он еще о себе заявит. Албуров Владимир. Есть у нас хорошая команда. Да, мы ждем еще специалистов. Мы и в Северной Осетии их ищем, потому что нам надо именно по санитарной гигиене. Нам нужны эпидемиологи. Гаглойты Алан арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Стыр бузныг нӕхъӕн коллективӕн уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕ хъус быныжухдӕр кӕй дарут, цӕмӕй нӕ сӕрджытӕ, не мбӕстӕгтӕн сӕнӕниздзинад ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уа, цы тасдзинӕдтӕ фӕзынын байдайы, хӕвдон. Уӕ фӕрӕзтӕм, уӕ фадатмӕ гӕсгӕ кӕй нымӕг кӕнут. Санитарон куыстуаты кусджытӕ ӕрвылбон дӕр хъахъхъӕнынц нӕ адӕмы ӕнӕниздзинад. Президент коллективӕн загъта сӕ куысты дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, сӕ бинонтӕн та амонды ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕлдай ӕхсызгон алы хатт дӕр вӕййын байдайы коллективмӕ ӕвзонг специалисттӕ куы байдайынц. Ирын мӕнӕ дӕ бон ӕрбахызтыстӕм, уӕлийӕ нӕуӕг оборудовани дӕр федтам. Ӕмӕ ма нӕуӕг оборудованиимӕ федтам нӕуӕг ӕвзонг специалист. Ирын мӕнӕ кӕсы ирон лӕг сыстад ӕртӕ ӕвзонг лӕппу. Ахӕм фӕсивӕд ӕрмӕст уӕ коллективмӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ куыстуӕттӕм дӕр куы фтиккой мӕ куы сӕуиккой. Уӕд алы фадыгы дӕр размӕ сӕуиккам ӕнцондӕртӕй. Уӕлдай уӕззау мӕджы, уӕлдай зын сывӕйын байдайы. Иуылдӕр адӕм стӕм, нӕ сфӕнды фӕфыдӕбон кӕнай. Абон ацу, алчидӕр ӕмбары, ӕз та сӕхион кӕнынч. Мӕ дӕ хъуыддаг дӕ фыдӕбон кӕмӕн ныууазай, мӕм дӕ зӕрдӕ не хсайгӕ кӕмӕ адӕттай, ахӕмтӕ куыннӕ уӕд алчидӕр фӕрисдзынӕ, алкӕмӕн дӕр зын вӕййын байдайы. Уый тыххӕй уын уӕлдай бузныг, Марина Мухаровна, ӕвзонг адӕмы уӕддӕр кӕй агурут, кӕй сӕвӕрут, ӕмӕ уӕ коллектив кӕй тыхджындӕр кӕнут, уый тыххӕй. Исчи, конечно, ветерантӕ ортӕ йе скондӕй фӕстӕмӕ чи фыдӕбон кӕна боны бонны, уӕлдай бузныг мӕ фӕнды уыдонӕн зӕгъын. Ӕвзонгдӕр фӕлтӕрӕн бирӕ ӕнцондӕр вӕййын байдайы, кӕй афӕрсой, уыйджы куы вӕййын байдайы, кӕмӕ кӕсой, сӕвиттон кӕмӕ исой, ахӕм адӕмтӕ, ахӕм специалисттӕ сӕ фарсмӕ куы вӕййын, уе хсӕн ис нӕлгоймӕгтӕ, кӕдон сагӕй дӕр ма нӕзивӕгӕй фыдӕбон кӕнынч, архайынч, уӕ хъуыддаг дӕр уын рӕуӕгдӕр кӕнынч, ӕмӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй иу хатт дӕр ма уын арфӕ кӕнын уӕ бӕрӕгбоны тыххӕй. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг зӕгъын, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр уӕ куысты, алкӕмӕн дӕр уӕ куыстытӕ уа. Мадзалы кӕрон Гаглойты Алан ведомствӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ ма цалдӕр кусӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Наградить орденом дружбы Кочиеву Марину Мухаровну, председателя Комитета по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека Республики Южная Осетия. Просто я, у меня нет слов. Вот, спасибо большое. Къорд адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ ӕмӕ цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Ноджы ма къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты куыстмидӕггагон хорзӕхтӕй. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Эльзарову Кристину Альбертовну. Санакоеву Жанну Герасимовну. Служу Осетии. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрады делегацийы министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачы сӕргълӕудӕй. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадимӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас сӕйраджыдӕр цыд дыууӕ бӕстӕты хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕ бабӕрӕг кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ, семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мзиугомы арӕзтцӕуӕг лагерь у инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт чи цӕуы, уыцы егъаудӕр объекттӕй сӕ иу. Ам куыстытӕ конд цӕуынц активонӕй ӕмӕ афоныл. Фыццаг улӕфджыты сывӕллӕтты лагерь райсдзӕн фидӕн аз сӕрды. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Джусойты Константин бабӕрӕг кодтой объекты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдӕттӕ. Улӕфӕн лагерь арӕзт цӕуы 105 бынатӕн. Объект арӕзт ӕрцыд фондз дыууӕуӕладзыгон фынӕйгӕнӕн бӕстыхайы ӕмӕ ӕртӕуӕладзыгон административон бӕстыхай. Уым уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, административон ӕмӕ ахуыргӕнӕн бынӕттӕ. Надо будет уже думать про концепцию, уже как Ну, продумываем. концепцию использования, да, чтобы здесь была и социальная какая-то часть была, и для детей была возможность здесь отдыхать, да, ну и понятный вопрос. Бӕстыхай кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, кусджытӕ кусынц ӕрвылбон дӕр, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ афоныл лӕвӕрд ӕрцӕуа ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр уой гъӕдджын. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы лагеры алывӕрстӕ хӕрзарӕзт кӕныныл дӕр. Цъӕхдарӕнтӕ, беседкӕтӕ, бандӕттӕ дӕр рарӕсугъд кӕндзысты лагеры ӕддаг бакаст. Сӕ сывӕрыны фӕстӕ кусджытӕ рывналдзысты сӕйраг территори асфальт кӕнынмӕ. В данный момент идет полным ходом благоустройство территории, то есть идет озеленение, установка бордюрного камня уже под, ну, все установка брусчатки и уже скоро начнем подготовку даже под асфальт, то есть максимально весь объем работ по благоустройству он должен быть сделан. Аразджытӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц объекты цы арӕзтадон ӕрмӕджытӕй пайда кӕнынц, уыдоны гъӕдмӕ. Зӕгъӕм, бӕстыхӕйтты йӕ хӕрзарӕзт кӕнынӕн пайда кӕнынц сӕрмагонд рӕсугъд дуртӕй. Планировали делать этим алюкобондом, вот этим композитным материалом. Но решили, что здесь постоянное движение и Это не правильно, будем да. постоянно его царапать, просто согнешь, а потом уже не, так, не тот вид. Поэтому решили вот так вот в таком виде его сделать. Хорошая отделка такая, хорошая, и, да, и выносливая, и красивая, да, мне тоже кажется, что хорошая. Цӕмӕй лагерӕй эффективонӕй пайда цӕуа, уый нысанӕн фыццаг проектмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ куыст цӕуы, цӕмӕй лагерь куса ӕрмӕст сӕрдыгон рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн аз. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач иумиаг сисгӕйӕ ӕвӕрццаг аргъ скодта объекты арӕзтадон куыстытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, улӕфӕн лагерь республикӕйӕн у ахсджиаг проект. Работы на объекте набрали должный темп, догнали то отставание, которое мы фиксировали. Очень большой объем сделан по землеустройству. Уже начались отделочные внешние работы, сделаны помещения, которые общего пользования. И я думаю, что сейчас мы вместе с правительством республики продумаем правильную концепцию этого объекта, чтобы он здесь действительно был максимально эффективно мог использоваться для отдыха, для оздоровления и детей, и взрослых, скажем так, подготовим правильную организационно-правовую, юридическую, финансовую схему, потому что хочется, чтобы такая красота действительно служила людям, и чтобы как можно больше людей, жителей и республики, и гостей, и туристов здесь могли отдыхать, поправлять здоровье, и чтобы обязательно была социальная составляющая, чтобы могли детишки здесь и заниматься спортом, и отдыхать. Но я думаю, мы придумаем. Главное, что материально-техническая основа уже для этого создана. Молодцы строители, молодцы коллеги из правительства, которые постоянно контролируют работу на этом объекте. Объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕны арӕзтадон организаци БАДО. Лагерь эксплуатацимӕ раттын фӕнд кӕнынц фидӕн уалдзӕджы. Биазырты Стелла, Гозӕттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Арӕзтцӕуӕг объекттӕ бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ нӕ хицауады уӕнгтӕ уӕрӕсейаг уазджытимӕ азылдӕн сарӕзтой хатдзӕгтӕ. Ныхас ма цыд Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты дарддӕры арӕзтадон фарстытыл. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин делегацийы уӕнгтимӕ ауагъта кусӕгон фембӕлд. Йӕ сӕйраг фарст уыд Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынад куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Дмитрий Вольвач банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрд цӕуы, уыдон цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц, кӕд нырма бакусинаг фарстытӕ дӕр бирӕ ис, уӕддӕр. Будем стараться с нашей командой, да, но главное, я сегодня тоже, я тоже об этом сказал, что нам очень импонирует подход профессиональный, компетентный и очень в таком в хорошем смысле, в самом правильном смысле патриотичный подход от команды, которая сейчас работает в республике. То есть действительно находим развязки по непростым вопросам, взаимно выполняем взаимно взятые на себя обязательства, и результат не заставляет себя долго ждать. Мне кажется, это очень важно. Понятно, что есть еще над чем работать. Сейчас мы ряд вопросов обсудим. Сегодня еще продвинемся вперед по пути нашей совместной работы, повышению благосостояния жизни граждан республики, улучшению инфраструктуры, улучшению энергоснабжения, перспектив развития бизнеса. Афтӕ ма Дмитрий Вольвач йӕ хъус лӕмбынӕг аздӕхта инвесторты Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхоныны фарстмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, ныридӕгӕн уӕ бӕстӕйы арӕзт цӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй инвесторы бафӕнда ӕрцӕуын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бакусын. Мне очень нравится, что вот те подходы, о которых мы с вами, может быть, там год-полтора назад только начинали говорить, они начинают уже реализовываться, что мы постепенно не только идем по выполнению наших инвестпрограмм, но и все-таки начинаем поворачиваться в сторону частных инвесторов, показывать им Это непростая история, она это требует усилий, требует настойчивости, и мы, мне кажется, потихонечку по этому пути идем. Мы позиционируем республику на большом рынке, на большом инвестиционном рынке, да, то есть это и Содружество независимых государств, Евразийский экономический союз, наши ближайшие страны-партнеры, они должны увидеть в республике возможность, площадку, экономику для инвестирования. Будут инвесторы, будут серьезные частные вложения, будет гарантия защиты этих инвестиций в республике, значит, действительно, экономика будет развиваться совершенно другими темпами. И вот такая грантовая поддержка за счет средств бюджета, это будет просто такой хорошей минимальной основой. А все-таки развитие возможно, когда приходит действительно частный инвестор и вкладывает свои деньги для того, чтобы заработать, то есть для того, чтобы запустить проект, который будет и формировать рабочие места, и давать налоги, и помогать республике процветать. Аразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны экономикӕ размӕ цӕуа. Мах та нӕхирдыгӕй архайӕм, цӕмӕй фарст ӕвӕрццагӕй скъуыддзаг цӕуа, загъта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач. Проехались по трассе, да, посмотрели, так, и у всех где-то в голове вот эта мысль о том, что необходимость создания какого-то привлекательного туристского кластера. Для этого есть все условия и географические, и климатические, и исторические, что здесь и бальнеология, и просто природа, и горные лыжи. Все условия для этого созданы. В принципе, можно и нужно продумать, как эту тему развивать. Потому что в Российской Федерации, вы знаете, у нас большой национальный проект туризм гостеприимства. И тот мультипликатор, который дает этот проект для экономики, он очень большой. То есть мы это прекрасно видим, что строя инфраструктуру, поддерживая инвесторов, которые развивают, строят гостиницы как люксовые, так и среднего класса, мы приносим в регионы, вот, создается в регионах новая точка притяжения и роста экономики. Приезжают люди, скажем так, останавливаются в этих гостиницах и формируют новые точки экономического роста для целых немаленьких регионов, что тоже очень важно. Вот мне кажется, если мы чуть-чуть больше внимания будем уделять именно такому системному развитию туристического потенциала республики, это тоже очень хороший будет задел для того, чтобы инвестиционная привлекательность и инвестиции, живые инвестиции в республику приходили и шли на благо экономики и граждан Республики Южная Осетия. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин бузныг загъта уазджытӕн сӕ иудадзыг хъусдарды тыххӕй. Коллеги, еще раз вас рад приветствовать у нас здесь, в республике. Я надеюсь, что у нас вот сегодняшняя встреча наша будет конструктивной. То, о чем вы говорили, мы, естественно, у нас вот есть какие-то положительные сдвиги по всем вот, по привлечению инвесторов на республику, созданию благоприятных условий для развития. Вам, конечно, большое спасибо, что в этом деле вы оказываете большую помощь. Так что огромное спасибо вам. Кусӕгон фембӕлд уагъд цыд дзӕвгар рӕстӕг. Боны фӕткы уыд бирӕ ахсджиаг фарстытӕ. Уӕрӕсейаг делегаци нӕ республикӕйы уыдзӕн 4 боны ӕмгъуыдмӕ. Четхъуты Регина, Харебаты Арнольд, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Президенты хӕслӕвӕрдмӕ равдыстой бӕрнон ахаст. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой табуйаг бынӕттӕ ӕфснайынмӕ. Уыдон уал бронӕй асыгъдӕг кодтой Биеты дзуары алфӕмблай территори ӕмӕ сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой ирон ӕгъдауы домӕнтӕ ӕмӕ сыгъдӕг дарой культурон цыртдзӕвӕнтӕ. Милицийы кусджытӕ бафснайдтой Цхинвалы районы Биеты дзуары алыварс. Ацы куыст уыдон кӕнынц президент Гаглойты Алан историон бынӕттӕ, культурон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон аргъуантӕ, дзуӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон объекттӕ бафснайыны фӕдыл цы хӕслӕвӕрд радта, уый фӕлгӕтты. Цхинвалы районы Биеты хъӕуы ис диссаджы арӕзтад ӕмӕ цалцӕг кӕнинаг у рагӕй. Храм является уникальным объектом культурного наследия, представляет собой полупещерный храмовый комплекс. Основная часть церковь, постройка датируется IX веком нашей эры. Мидхъуыддӕгты Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыстмӕ равдыстой бӕрндзинад, иу бонмӕ сын бантыст территорийӕ фылдӕр хай бафснайын. 30 машинӕйӕ фылдӕр дзы аластой алыхуызон бырон. Изӕрмӕ кувӕндоны алфӕмбылай ӕххуыс хуыздӕрырдӕм фӕивта. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст ууыл нӕ фӕцис. Дарддӕр ма ныссыгъдӕг кӕндзысты ӕндӕр дзуӕртты алфӕмбылатӕ дӕр. Кусджытӕ ма бахатыдысты горӕты цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй сӕ фӕстӕ бафснайой сӕ бырӕттӕ. Дзуӕрттӕ махӕн сты табу кӕмӕн кӕнӕм, ахӕм бынӕттӕ, ӕмӕ нӕ алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй сӕ сӕ алыварс территоритӕ сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзӕфснайдӕй дарӕм. Как мы видим, памятник сильно поврежден. Строилась церковь в течение нескольких хронологических периодов. Основная часть церкви датируется IX веком, а вторая постройка относится к позднему средневековью. Ӕфснайд чи хъом ӕрцӕуа, уыцы объектты номхыгъды сты Дзагъина, Море, Хейт ӕмӕ Циркъулы дзуӕрттӕ дӕр. Тыхон структурӕты кусджытӕ уал ныронг бафснайдтой цалдӕр культурон цыртдзӕвӕны алфӕмбылатӕ ӕмӕ ацы фӕдӕздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Четкъуты Регина, Джиоты Александр, Расойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Махӕй алкӕй хӕс дӕр у нӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фӕлтӕртӕм адӕттын. Уый хынцгӕйӕ хорз хъӕппӕрис равдыстой хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ дӕр. Уыдон ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Присы хъӕуы историон мӕсыг, бафснайдтой йын йӕ алфӕмблай территори дӕр. Нӕ бӕстӕйы архитектурон цыртдзӕвӕнтӕм сӕ аудгӕ ахасты тыххӕй 10 активисты ӕрцыдысты хорзӕхджын. Епархийӕн алыварсонӕй дӕр активон ӕххуыс чи кодта, уыдоны схорзӕхджын кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Санкт-Петербурджы организацион комитет Аланийы дзуарӕфтыдыл 1100 азы сыххӕсты фӕдыл зӕрдылдарӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты 10 активисты. Михаил Давидович все лето занят в храме отца Алексея. Ваше счастье, что Нелли Георгиевна не завидует охраной храма. А то бы вы сейчас были под надзором. Миша, от души Шагайзер. Он по первому зову, по первому зову всегда рядом. Хъахъхъӕнынады министрад ныр цалдӕр мӕй йӕ хъус дары Присы хъӕуы историон мӕсыгмӕ. Ӕфсӕддонтӕ бафснайдтой архитектурон цыртдзӕвӕны алфӕмбылатӕ. Сыгъдӕг ӕй кодтой къутӕртӕ ӕмӕ кӕрдӕгӕй ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркодтой фӕндаг дӕр. Сыгъдӕг ма кодтой мӕсыгмӕ хӕстӕг цы суадон ис, уый алыварстӕ дӕр. Ныр фадат ис суадонмӕ сӕрибарӕй бацӕуын ӕмӕ сыгъдӕг дон рахӕссынӕн. Ребят, которые активно принимают участие в церковной жизни и в общественной жизни, помогают в уборках за пределами города, ну, древние памятники. То есть они активно помогают тоже, да. В дальнейшем у нас в планах наградить военнослужащих Министерства обороны, которые все лето помогали расчищать по предложению президента, чтобы храмы были в надлежащем порядке. И понятно, что мы не можем их восстановить, средства, но содержать их в чистоте мы можем. Активистты схорзӕхджын кӕныны церемони нысангонд ӕрцыд республикӕ расидыны бонмӕ. Аланийы дзуарӕфтыдыл 1100 азы сыххӕсты фӕдыл зӕрдылдарӕн майдантӕй хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕй иу Табуты Нелли. Уый нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ архайы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныныл. Рада этой награде, я еще раз говорю, это связано с нашей Аланской епархией. Вот вопрос воссоздания и возрождения нашей епархии на юге. Для меня это очень большое значение имеет. Смотрите, сколько людей вам помогает. И я помню, как это начиналось, и как вот энтузиасты, два-три человека, которые вот начали там все это работать, и вы, а сейчас вокруг вас появляются. И на самом деле очень большая миссия у вас, грандиозная миссия. Я хочу пожелать, чтобы вот эта миссия была благословена Богом, и все, чтобы было так, как надо. Историон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ паддзахадиуӕгады арӕзты сӕйрагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу историон объекттӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ фадат дӕттынц канд наци культурон-историон хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ахъаз кӕнынц туризмы райрӕзтӕн ӕмӕ уый фӕстӕ та республикӕйы экономикӕйы размӕцыдӕн. Плитьяна Коцтаида, информацион рауагъд абон. Йӕ равзаргӕ дӕсниадыл фӕсмон никуы фӕкодта. Афтӕ зӕгъы нӕ исӕн къордӕн дохтыр-бактериолог Пӕрӕстаты Фузӕ. Уый йӕ царды фылдӕр хай кусы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы, лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. 52 азы дӕргъы не мбӕстаг Пӕрӕстаты Фуза кусы дохтыр-бактериологӕй. Медицинон ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг сылгоймаг кусынмӕ бацыд санитарон-эпидемиологон службӕмӕ. Йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ цыд ӕмӕ ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. Я поступила на работу здесь 16 декабря 1971 года. Тогда была эта областная санэпидстанция Южной Осетии. Тогда как раз пустили новые штаты, и меня приняли. Я закончила институт, и сразу меня приняли на должность врача-статистика. Это была первая должность, это была новая должность. Никто не знал, что надо делать, но каким-то образом я построила так хорошо работу. Пӕрӕстаты Фузӕмӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады къабазы фӕкуыста фӕндзай азӕй фылдӕр. Фузӕ зоны алы растсаразгӕ анализ дӕр ӕвӕрццагӕй кӕй ӕндавы адӕймаджы цардыл. Бактериологические исследования – это очень важные исследования. Мы ищем во всем. Например, воду исследуем. И там, если есть микробы вода, в воде, вот это важнее, конечно. Мы сообщаем, что там обнаружили. И потом санитарный отдел, наш санитарный отдел принимает, применяет, принимает мероприятия для их устранения. Дальше. Также мы проводим исследования продуктов питания. Там тоже мы ищем везде бактерии, микробы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый асасты куысты дӕргъы уыд бирӕ цаутӕ, фӕлӕ Фузӕйы уырны, рынчынӕн ӕрмӕст хостӕ нӕ феххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма медикты рӕвдаугӕ ахаст дӕр. Йӕхӕдӕг ахӕм адӕймаг кӕй у, уый банысан кодтой йӕ коллегӕтӕ дӕр. Пӕрӕстатӕ Фузӕйы бирӕ азты фӕстиуӕгджын куыстӕн абон скодтой ӕмбӕлон аргъ. Гаглойты Алан медикӕн радта Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады сгуыхт кусӕджы кадджын ном ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Присвоить почетное звание «Заслуженный работник здравоохранения Республики Южная Осетия» Парастаевой Фузе Дмитриевне, врачу-бактериологу. Ӕмбаргӕ, бӕрнон ӕмӕ йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ лӕмбынӕг хъусдард чи здахы, ахӕм адӕймагӕй зонынц Пӕррӕстаты Фузӕйы йе мкусджытӕ ӕмӕ йын зӕрдӕбын арфӕйы ныхӕстӕ загътой йӕ хорзӕхы тыххӕй. Награда нашла своего хозяина. Давно надо было. Йӕ куыст ӕндӕрыл нӕ баивдзӕн. Иу хатт цы професси равзӕрста, уый ссис йӕ царды мидис. Это не только моя заслуга, я считаю, и так и есть. Это заслуга всего нашего, всей нашей лаборатории, потому что один бактериолог ничего не сделает. Кто-то мне, нам готовит питательные среды, на чем идет посев, кто-то готовит посуду и так далее. Да, так что я делюсь с ними своей радостью и своей наградой. Со своей стороны я всем нам хочу мирного неба, победного завершения операции на Украине. А нам, чтобы мы трудились на благо нашей республики для поднятия его авторитета и престижа. Нӕ редакци дӕр арфӕ кӕны Пӕрӕстаты Фузӕн, санитарон службӕйы ӕппӕт кусджытӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы быхсынад ӕмӕ фидар ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Йӕ царды ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта хӕстон развӕдсгарынадӕн. Ахӕм гоймӕгтӕ цӕвиттойнаг сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Зындгонд развӕдсгарӕг Мамсыраты Хадзы-Умары райгуырдыл 120 азы сыххӕсты цытӕн фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд цытджын линейкӕ. Мадзалы кӕрон фӕндзӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ цытджын ӕгъдауӕй ист ӕрцыдысты ногдзауты рӕнхъытӕм. Мамсыраты Хадзы-Умары номыл ис уынгтӕ, йӕ ном хӕссы горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъола, йӕ номӕй сӕрыстыр сты ирон адӕм. Зындгонд булкъон Ксанти, Советон ӕфсады инӕлар, Испаны ӕмбӕстагон хӕсты хайадисӕг, Советон финаг ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыты хъайтар, зындгонд развӕдсгарӕг Мамсыраты Хадзы-Умары цырт цалдӕр азы размӕ ӕвӕрд ӕрцыд скъолайы кӕрты. Бӕстыхайы сисыл ӕддейӕ дӕр ис Ксантийы хуызныв. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, сӕрыстыр сты Мамсыраты Хадзы-Умары ном цы скъола хӕссы, уым кӕй кусынц ӕмӕ кӕй ахуыр кӕнынц, уымӕй. Великий осетин прославил осетинский народ не только в Осетии, в России, но и за пределами нашей великой Родины. Генерал-полковник Ксанти. В школе мы сегодня собрались, чтобы почтить его память. Это наш патриот, это наше воспитание патриотическое. Я вам желаю, чтобы вы никогда не забывали этого человека, чтобы школа с гордостью носила имя Хаджиумара Джуровича Мамсурова. Мадзалы хайадисджытӕ докладтӕ бакастысты зындгонд гоймаджы цард ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл. Мамсыраты Хадзы-Умар йӕ цард снывонд кодта хӕстон развӕдсгарынадӕн. Йӕ биографийы фылдӕр хай ныры онг дӕр у сусӕггонд. Фӕлӕ зындгонд цы фактытӕ сты, уыдон дӕр фаг сты, цӕмӕй сӕрыстыр уӕм, ирон кӕй уыд, уымӕй, банысан кодтой сӕ раныхасы мадзалы хайадисджытӕ. Цытджын мадзалы ма уӕлдай сӕрмагондӕй дӕр банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Мамсыраты Хадзы-Умар уыд ӕмӕ ныр дӕр у райгуырӕн бӕстӕйӕн иузӕрдионӕй службӕ кӕныны цӕвиттон. Ӕвзонг фӕсивӕд ахӕм легендарон гоймагӕй фӕисынц цӕвиттон, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕг Уалыты Роза. Генерал-полковник, герой Советского Союза. Он основатель спецназа, ГРУ. Это был великий осетин. Это человек, который прошел четыре войны. Это человек мужественный, отважный. Он сделал столько, что сегодня мы чествуем его. Посмотрите, сколько детей и как торжественно отмечают день рождения легендарного человека. Мадзалы кӕрон фӕндзӕм къласты ахуыргӕнинӕгтӕ цытджын ӕгъдауӕй ист ӕрцыдысты ногдзӕутты рӕнхъытӕм. Перед лицом своих товарищей торжественно обещаю горячо любить свою родину, жить и учиться по совести, всегда выполнять законы организации своего отряда. Ногдзӕутты арт бахӕрды фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтыл мадзалы уазджытӕ бакодтой галстуктӕ. Уый фӕстӕ мадзалы хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Мамсыраты Хадзы-Умары цыртыл. Поднимался как один, тех, кто брал Берлин. В России семьи. Аив ӕмӕ цымыдисон мадзал бацӕттӕ кодта скъолайы хъомыладон куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг Тедеты Нона. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Не мбӕстаг ӕвзонг теннисисттӕ хайад райстой Пятигорскы уагъдцӕуӕг клуб «Бомбей» турниры. Ерысты дыккаг бынат бацахста Тедеты Алинӕ. Ӕмхӕццӕ къӕйтты хсӕн ерысты та ссис ӕртыккаг. Фыццаг бынат та бацахста Цыхуырбаты Иринӕ. Уый ӕмрӕстӕджы Ессентукийы та уагъд ӕрцыд ӕхсӕнрегионалон турнир «Шаг в будущее». Ам та дыккаг бынат бацахста Майя Касрадзе. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы спортсменкӕтӕ кӕй ахуыр кӕнынц Цхинвалы скъола-интернаты. Бацӕттӕ сӕ кодтой тренертӕ Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕрдӕсӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фтӕс ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.